Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me, míeka ɖe edzi be miefɔna mí nyuie. Míawo hã míefɔna mí nyuie le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Tso eƒe amenuveve sia me la, ena míegatso fukpekpe, ena míegatso kɔsiɖa wuienyilia le eƒea ƒe eve blaeve-vɔ-atɔ̃lia sia me. Ke nya egbe ŋkekea dzi mɔnɔ le ale gbãtɔ le dɔwɔwɔwo ta evelia ƒe kpukpui blaene-vɔ-evelia va se ɖe blaene-vɔ-adrelia dzi, evelia le Petro gbãtɔ ta evelia ƒe kpukpui evelia va se ɖe enelia dzi, eye míaƒe mawunya etɔ̃lia le Kristo ƒe nyanyui la abe ale si Yohanes gblɔe ene, ta wuienelia ƒe kpukpui gbãtɔ va se ɖe wuienelia dzi, kple nyati sia be, Ku kutri le nya la mɔ si kplɔa ame yi Fofo la gbɔ me. Ku kutri le nya la mɔ si kplɔa ame yi Fofo la gbɔ me. Míebiɔ toɖoɖo nyui na mia dometɔ ɖeka ɖe sia ɖe mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. anyigba dzi. Ŋkɔ vivi aɖeke meli, ɖeke si nye dzi alɔ̃ wu Kristo si ku nam tɔ o. Kɔ nyui kae? Mawu ƒe ame kɔkɔe tɔ kɔ nyui kae si nye Immanuel tɔ? Ha adelia, kpukpui. Mi anyigbawo katã mitso aseye ɖe Yehowa ŋu, aseyetsotso neɖi le mia nu, eye midi kafukafuha. Midi kafukafuha na Yehowa ɖe kasaku ŋu, ɖe kasaŋku kple ha ƒe ɖiɖi ŋu, ɖe dze kple kpẽ ƒe ɖiɖi ŋu. Mitso aseye le Yehowa Fia la ŋkume. Atsiaƒu kple emenuwo neɖe gbe kpe ɖe xexea me kple emenɔlawo ŋu. Tɔsisiwo neƒu akpe, towo katã netso aseye le Yehowa ŋkume, elabena egbɔna ʋɔnu drɔ̃ ge anyigba. Adrɔ̃ ʋɔnu xexea me ɖe dzɔdzɔenyenye nu kple dukɔwo ɖe eteƒe. Amen. Le anyinɔƒe míaxɔ ɖe edzi kple ha alafa ene blaene vɔ asiekelia ƒe kpukpui gbãtɔ, evelia kple enelia. Nusianu si le agbe ʋãna le aƒe kple gbe me siaa, nusi gbe kpla ɖe yi nɛ la, mikafu Mawu tegbee. Nusi ke ate ŋui la, misubɔe dzidzɔtɔe faa. Míado gbe ɖa le gbedodoɖa gɔme be míadzi ha alafa enelia blaene, ha alafa ene blaenelia, kpukpui gbãtɔ, evelia kple etɔ̃lia kple asieke. Mide mo to míado gbe ɖa. Fofo lɔlɔ̃tɔ, ŋutikɔkɔe ƒe Mawu, míedo wò ɖe dzi le ŋdi ya le wò amenuveve, wò lɔlɔ̃, wò nyonyo siwo gba go ɖe mía dzi la ta. Nèkpɔ mía ta le kwasiɖa ɖeka ƒe mɔzɔzɔ me. Nèyra mí le gbɔgbɔmenuwo kple ŋutilãmenuwo me. Nègaɖe mɔ be le ŋdia míegava wò aƒe me be míasubɔ wò. Ewòe nye Yehowa, Mawu yi wɔ dziƒo kple anyigba. Fofo, míeva do ɖe ŋkuwò me. Míedo dzesi be míaƒe nuwɔnawo to vo le wò nya gbɔ. Nègblɔ na mí be míazɔ le yeƒe nya la me, míaku ɖe nya la ŋuti, mímegaɖe nu le segbalẽa ŋu o, ke míewɔ míaƒe lɔlɔ̃nu. Míewɔ nu si dzro mí ɖe mía nɔviwo ŋu, ɖe ŋuwò le ŋdi ya míva be míaɖe kuku bena wò amenuveve nubabla ma negave mía nu, be wòadzra mí ɖo kekeŋ bena ne míevɔ sa kpakpe na wò le ŋdi ya, eŋu ma yi ke nèkɔ ɖi ʋɔa nedzra mí ɖo gbɔgbɔ luʋɔ ŋutilã bena míaƒe kafukafuwo nadzi wò. Fofo, míenyae bena ne towo te ɖa eye togbewo gɔ̃ hã, wò amenuveve nubabla mate ɖa le mía gbɔ o. Akpe be nèxɔ mí, nèdzra mí ɖo le Kristo Yesu mía Ɖela ƒe vɔsa la me. Amen. Thank Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ɔsèkutɔ enyi doa ɖeka ƒoƒu ma ke míanyi ne míanɔ. Akpe míanya se egbe kɔsiɖa game wuienyilia bla kple ve blaeve vɔ atɔ̃lia ƒe gbeƒãɖenyawo. Egbe kɔsiɖa nye kɔsiɖa enelia le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe titi tso ame kukuwo dome megbe. Woda ŋkɔ ɖe kɔsiɖa dzi be Kantate si gɔme nye Midziha. Enye kɔsiɖa si ke nye nyɔnuwo kple ɖeviwo dome kadede dɔwɔƒea etia be yewoada akpe na Mawu. Enyati si ke lé mawunya etɔ̃wo ƒo ƒu le ŋkekea dzia enye sia be kukutri le nya la, emɔ si kplɔ ame yi Fofo la gbɔ la me. Kukutri le nya la, mɔ si kplɔ ame yi Fofo la gbɔ la me. Kwasiɖa si va yi ƒe nu yiwo ke míete ŋu ƒo ƒu le gagome esi míeɖoe be hamenɔƒea na aɖu ŋkekenyui si nye ewolia ƒe ŋkekenyui miliɔn etɔ̃ kple akpe blaenyi-vɔ-enyi kple alafa atɔ̃ kple sibi blaeve. Míeda akpe na dometɔ ɖe sia ɖe ɖe miaƒe agbagbadzedzewo dzi. Mawu ayra miaƒe gododo kple nyɔlala siaa le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Abe ale si ke míegblɔe ene, egbe ŋkekea nye nyɔnuwo kple ɖeviwo dome kadede dɔwɔƒea ƒe ŋkeke le hamenɔƒe ɖesiaɖe me. Ale le mawunya gblɔ yi míase nusɔsrɔ̃ ƒe leleƒoƒu ku ɖe nyɔnu nudealɔwɔla ƒe enya ŋuti. Neneke wona nunya fia to nyɔnuwo si be woahe nunanawo avɛ, woatsɔ ada akpe na Mawu. Ke hafi la, míele biabia ge ne ɣeyiɣia de dea biabia tso kpekpe ƒe habɔbɔmenɔlawo si be woanɔ mía kplɔm eye nyɔnuwo natsɔ woƒe nunanawo vɛ. Vɔ do ŋgɔ na ema, ame yiwo ke woɖoe be woawɔ míaƒe sɔlemedzia, míaɖe wo afia hafi nyɔnuwo ava va. Kwasiɖa me ƒe ɖoɖowo le ale. Ɖo ɖa eye tsɔ ŋkekea míadzro Biblia me. Ku ɖa ŋdi míawɔ susuidɔ kple gbedodoɖa abe esi ke míewɔnɛ ene eye ku ɖa fiẽ sɔleme anɔ anyi. Míekpe habɔbɔwo katã kple hameviwo be míaƒo nu le ɣeyiɣi ke míanɔ agbe kple mía nɔewo abe Kristotɔ ene, abe ale yi ke Mawu ɖoe to eƒe Kristo kple apostolowo dzi wonɔ agbe abe aƒenɔ kple ɖeka ƒe viwo. míasrɔ̃ nu tso agbenɔnɔ ma ƒomevi ŋuti eye míabia be kekelihaɖiha kple ŋkuʋãgbɔgbɔnɔlawo woakplɔ mí le ŋutsɔku la me. Ne Aƒetɔ aɖe mɔa, ŋutsɔ Kɔsiɖagbe míaxɔ Aƒetɔ ƒe Nuɖuɖu Kɔkɔe le hamenɔƒe sia me. Eya ta míele Kristotɔ ƒe mawuwo katã kpem be woadze dzadzraɖo gɔme tso gbeƒãɖeɖe gbãtɔ sia dzi. Ne Aƒetɔ ɖe mɔa, kema ku ɖe nuɖuɖu kɔkɔe xɔxɔa ŋutia, mía ado go nunɔlawo eye míana ƒome nu si ke míeyɔna be ŋkɔyɔyɔ le yɔna ŋdi gbadzi tso ŋdi ga asieke me va se ɖe ŋdɔ ga wuieve eye etrɔ gbadzia tso ŋdɔ ga etɔ̃ me va se ɖe ga ade kple afã eye míawɔe tso fiɖagbea tso ŋdi ga enyi me va se ɖe ga wuieve kple ga etɔ̃ me va se ɖe fiẽsi ga ade kple afã me. Dzadzraɖo sɔleme anɔ anyi nyitsɔ memleɖagbe. Míeɖe gbeƒãe be ne Aƒetɔ aɖe mɔ míayi ɖe mía nɔvi gamenɔlawo gbɔ le ɣleti adelia ƒe ŋkeke blaetɔ̃lia dzi, eya ta míele mia kpem be míadzra ɖo le gbɔgbɔ kple ŋutilã me hena wɔna vevi sia wɔwɔ. Ŋutinusrɔ̃ƒe vovovowo anɔ anyi le ƒe sia me. Jerusalem nɔlawo woayi ɖe ŋɔtse ɣleti enyilia ƒe ŋkeke asiekelia va se ɖe wuienyilia dzi. Camp National Jerusalem le ŋɔtse. Ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo, sɔhɛwo ƒe ƒuƒoƒo, ame yiwo ke le míaƒe Lome nutomeƒoƒua kple Tete ƒe nutomeƒoƒua me, Rel ƒe Elema woaƒo ƒu ɖe hawotoe ɣleti adrelia ƒe ŋkeke blaeve vɔ etɔ̃lia va se ɖe blaeve vɔ adelia dzi. Ke Mawu ƒe ame sia ame be woadzra ɖo ɖe esiawo ŋuti. Míegale gbeƒã ɖem be ne ame yiwo ke tɔna eŋu kple mɔwo ya, ame yiwo ke le kpekpem ɖe mía ŋuti be míaƒe kɔa dze ɖoɖo nenɔ edzia, míanɔ eto ɖom nu yiwo ke wogblɔ na mía eye fi yiwo ke wobe mía anɔa, ekema míanɔe. Nenema ke nye míaƒe ekɔa me ɖoɖo. Ɣeaɖeɣi la, amewo gblɔna na ame yiwo tsɔ afɔa be woato agbovia nu. Vɔ ame aɖewo mesɔnɛ ɖe lãme na wo be agbo gã nu ko yewoato. Vɔa míele kuku ɖem be ne wobe woneto agbovia nua, mazu nyahehe o. Alo míate ŋu azu nyahehea? Mazu nyahehe o. Míatoe bɔbɔe ɖe. Nane tae míanɔ agbovia nu tom nenye be mítsɔ afɔa kema mía awɔ ɖe edzi. Akpe. Míetsɔ gosise gbeƒã ɖem dada Segbename, Aƒefa Celestine, yi ke nye Agboyi srɔ̃ ƒe ku. Mía nɔ ya nye teƒe ɖeka tsilawo dometɔ ɖeka. Ne Aƒetɔ ɖe mɔ anyi tsɔ ku ɖa gbe, woawɔ ŋudɔdɔ nɛ le ʋlekɔmegã fi ke wòtso va hafi va tsi agbodzi ƒe kɔa mea. Eye fiɖa kple memleɖa gbe woawɔ ŋudɔdɔ nɛ le Agunogo Sud ƒe gbedoxɔ me. Gama mí kple ame le baba dom na ame siwo ke ƒe ame veviwo wobu la. Míedi be míana ame yiwo ke ƒe viwo le kɔnfirmatio nusrɔ̃ƒe va be míede dzesi be ɖevia ɖewo le wo mea, womele sɔleme vam o. Ne míebia woa, enya yi ke wogblɔna na míe nye be papa kple dada hã meva sɔleme gbe ma gbe o ta ye ta ɖewo ta yewomeva o. Ɛ, wo, wo, wowɔ be míesi nenema. Vɔ mídi be míagblɔe le gbeƒãɖeɖe me be nenye be míele wɔm nenema la, kema me. nyo tututu o. Ɖevia meva confirmation nusrɔ̃ƒe kɔa, ye kɔsiɖagbe wòanɔ aƒeme o. Kema míeɖoe be ne ame yiwo ke va sɔlemea, woaŋlɔ ŋkɔ, míakpɔ wo be wole sɔleme vam, woasrɔ̃e ɖe etsɔ ŋuti. Ele vevie ŋutɔ. Hehea edze gɔme tso aƒeme. Neneke nye míaƒe suku, suku yiwo ke yim wolea, míate ŋu ada ŋku ɖe woƒe bulletin kple ame yiwo ke le dɔ srɔ̃m la, míanɔ kadede me kple woaƒe aƒetɔ kple aƒenɔwo anya nu yiwo ke wɔm wole le sɔlemea godo. Ele vevie. Míele yɔyɔ wɔ ge na ame yiwo ke ya yi dodokpɔwo le ŋkeke yiwo gbɔna me. Ne Aƒetɔ ɖe mɔa, kwasiɖa yiwo ke ava mea, míaƒo ƒu ado gbe ɖa kpli wo hafi ba ɛ woadze gɔme. Míenya be ame yiwo ke wɔna sikea wodze gɔme wo, vɔ míagado gbe ɖa atsɔ ame susɔewo hã ade asi na Aƒetɔa. Wobia tso kuɖaviwo si be woanɔ te le subɔsubɔa ƒe nuwuwu hena nya vevi aɖe léle kpɔ. Akpedadawo, Enuwolia ƒe agbalẽkotoku si megbe fra akpe ɖeka, fra akpe ɖeka bubu, fra alɔfa atɔ̃, fra akpe eve nye ewolia, fra alɔfa atɔ̃, akpedada fra akpe atɔ̃. Mawu ƒe dɔla ŋutsu aɖe nu be esi eƒe dzila kua, Mawu ƒe nu eye wòto hamea kple ame nyanyɛwo dzi be yeƒe ɖiɖikɔnuwo te ŋu va eme le ɣleti si va yi la me. Ɣemaɣi la, akpedanu na Mawu be enuwo katã yi nyuie. Akpedanue nye fra akpewo. Ewolia, fra akpe etɔ̃ alafa ade. Ƒe akpe eve blaeve vɔ etɔ̃lia kple ɣleti wuiɖekɛlia, ƒe akpe eve blaeve vɔ enelia kple ɣleti wuiɖekɛlia mee Mawu yɔ hotɔ Mesa dzo le xexe sia me ƒe ɖeka ɣleti adee nye esi. Nenema ke Mawu gayɔ dɔlanyɔnu Dada Soko Lucia dzo le xexe sia me le ɣleti etɔ̃lia ƒe ŋkeke blaeve vɔ ɖekɛlia dzi le ƒe akpe eve blaeve vɔ enelia me. Ewɔ eƒe ɖeka kple ŋkeke aɖewo nye esi. Tema ƒomewo, wɔmenɔ, Sogbo, Hotɔ, wo katã woƒo ƒu kple wo nɔewo kple woƒe ame veviwo be yewoada akpe na Mawu be Mawu le yewo kplɔm. Togbɔ be yewonɔ kple yewo ƒome ɣeaɖewo hã, Mawu ŋutɔ ƒe ɖeɖe na yewo. Eya ta wole Mawu biam be wòagakpɔ yewo ta anɔ kple yewo le yewoƒe wɔnawo katã me. Ƒomea ƒe akpeda nue nye fra akpe blaeve. Ewolia, fra akpe enyi. Dɔla aɖe si ke Mawu ƒe nu be wòkpɔ ŋgɔgbeyiyi le dɔ mea, le akpe dam na Mawu be Mawue nye ametakpɔla eye Mawue dona ame ɖe dzi nyateƒe. Yekpɔe le nuwo katã me be Mawu lɔ̃a ye vavã. Eta yetsɔ fra akpe blaeve va le akpea dam na Mawu. Dɔla ma ke etsɔ eƒe ewolia kple akpedada le nu si ke Mawu le eƒe ƒomea ta kpɔm la tsɔ va Mawu ƒe ŋkume fra akpe blaetɔ̃. Ɣleti evee nye esi Mawu yɔ Aƒetɔ Ogbone Kɔkuvi Bernard eƒe ahosia kple ɖeviawo le akpe dam na Mawu le nu siwo katã mee Mawu kplɔ wo to le wo tɔ ƒe ku me ta. Be eku nya enye vevesese nya gake yewogasrɔ̃ nu geɖe tso eme le nu yiwo katã va eme la ta. Dɔla Nyɔnu aɖe le akpe dam na Mawu le ale si ke Mawu ɖe evia tso eŋufɔku aɖe me ta. Ɛɛ, ebe gbɔgblɔ bu ɖee. Eya ta wotsɔ Mose ƒe agbalẽ evelia ta wuiatɔ̃lia kpukpui gbãtɔ va se enelia be, Nye Mawue, eya ta makafui, Fofonye ƒe Mawue, eya ta madoe ɖe dzi. Kura akpe eve wotsɔ le akpea dam na Mawu. Mía nɔvi aɖe si ke nye hamevi yina Agbɔe Kakaveli. Ebia tso mía si be míana amewo nase eme be yewole exposition, foire d'exposition et de vente wɔ ge le teƒe aɖe si ke woyɔna be Joel Park le ave nu le tia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-enelia kple blaeve-vɔ-atɔ̃lia dzi. Srɔ̃ɖeɖe ƒe gbeƒãɖeɖe. Mía bia tso kpekpeamenɔlawo si be woadzra ɖo ne woakplɔ mía nɔviawo ava ŋgɔ ne míakpɔ wo, ne míadze si wo. Ƒomewo, aƒedzinu, nani, adalete kple tekpe wotsɔ dzidzɔ manyagblɔ le gbeƒã ɖem wo viwo Jocelyn ƒe kple Dodi ƒe yayra xɔxɔ ɖe srɔ̃ɖeɖe dzi le gbedoxɔ me afii le nyitsɔ Yawoɖagbe, nyitsɔ Yawoɖagbe. Kema mía ɖe kuku gã aɖe be míaƒe gɔmedzedze kple subɔsubɔa le ŋdikpadzia anye ŋdi ga adre me le ŋkɔyɔyɔ yi ke le mía ŋuti ta. Kema míabia be ɛɛ dɔla ŋutsua kple dɔla nyɔnua woado va ŋgɔ. Kpeku woanɔ kpekum na wo ne míakpɔ wo woa Va Mawu ƒe ŋkume kple dzidzɔ ne míadze si wo. Ne nya aɖe le ame aɖe sia, wòa agogo mí ku ɖe esrɔ̃ɖeɖe ya ŋuti. Akpe. Eyo, lẹ́tọ̀ mikpɔ wa o, aha mikpɔ wo, nɔ se be mi dzesi wo, mikpɔ wo hã nyuie, kema míado gbe ɖa ɖe wo ta be ne yewo ŋutɔ tiae be yewoava Mawu ƒe ŋkume be Mawu neyra ɖe yewoƒe srɔ̃ɖeɖe dzia, wòayra ɖe woƒe dzidzimeviwo katã dzi. Eyae nye srɔ̃ɖeɖe gbãtɔ yi ke míele wɔwɔm le ƒe ya me. Axɔ yayra ɖe srɔ̃ɖeɖe dzi. Kema míenɔ te kpɔ sɔhɛviwo kple mɔkpɔkpɔ menɔlawo kple kekeli kple Adiaga Biblia habɔbɔ menɔlawo kple Dziƒa menɔlawo. Miava míaxɔ yayra ɖe srɔ̃ɖeɖe dzi. Mesesẽ o, mesesẽ o. Gã míele te nɔ ŋkɔ nu. Ekpẽkuha menɔlawo nyemeŋlɔ be mi o kple groupe musical nyemeŋlɔ be mi o. Akpe. Míganɔ kpẽ ƒum na wo ne woayi woa nɔƒe. Míatɔ miaƒo asikpe ɖeka na wo ne míatsɔ ado ŋusẽ wo. Akpe. Nyɔnuwo nava ŋgɔ. Nyɔnuwo ƒe sɔnunana kple asɔna ema miaƒe asi ɖeka ye miado gbe ɖa miatsɔ miaƒe asi na Mawu. Ɛ̃, nyɔnuwo, míele ku gã aɖe miatso ɖe mía ŋuti kple abe míate ŋu awɔe kaba. Nyɔnuwo va, nyɔnuwo va. Gafi magblɔ yayra nya mabia be eha ya ŋuti zɔba ɖe to vo na ya ke gagbɔ le dzi mea. Ke ha me gbe mi le dzi. Ayo ke ba akpe. Ne mi ya nɔ ya dzi evelia ta se kaka mi akpe ya nɔ gbɔ. Akpe. Mise ya yi be Yehowa Mawu gblɔ la be Woayra wò le du me, woayra wò le agble me kple asi me. Yehowa ayra wò ŋutɔ viwòwo kple wò agblemenuwo, wò lãwo ƒe viwo. Woayra wò vinɔwo, eye nàdi fũu nu siwo katã anɔ aƒewò me la. Le wò, nye ŋkɔ yi ke le ŋutiwò ta la, azu yayra. Eya nava eme na mia dometɔ ɖesiaɖe le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta blaeve-vɔ-enyilia, kpukpui etɔ̃lia kple enelia, eyae gblɔ leke ƒe nyawo. Mide mo to ne míado gbe ɖa. Mawu mía Fofo, amenuvela, kple dɔmenyotɔ. Míeda akpe na wò be nèɖoe le hamea me be nyɔnuwo kple ɖeviwo dome kadede dɔwɔƒea nade akpe le egbeŋkeke sia dzi. Eya ta wò dɔlawo do ɖe ŋkuwòme kple woƒe nunanawo kple woƒe akpedadawo. Na wò woƒe dzime kple aƒemenɔƒee nàɖe mɔ be nu siwo keŋ ta wonye nyɔnu ɖoa, Nàɖe ɖokuiwò fia wo tɔxɛ ɖe edzi be woawɔe hena wò ŋkɔ ƒe kafukafu. Nàɖe mɔ be woanye nyɔnu zazɛ̃wo, nyɔnu nyuiwo, nyɔnu kpɔɖeŋunyuinalawo, nyɔnu gbɔgbɔmemewo, nyɔnu viɣelawo kple nyɔnu siwo ke dzi hamea nɔ anyi ɖo. Aƒetɔ, ne wodzo yi ɖe teƒe aɖea, wò hã wò asi nenɔ wo dzi. Ne wotrɔ gbɔna, nànɔ kpli wo be nu siwo katã woawɔa, wòazu nu si ke woalé be nɛ hena wò ŋkɔ ƒe kafukafu kple dodoɖedzi. Da gbɔgbɔmetsi kple gbɔgbɔmeŋutete ɖe sia ɖe ɖe wo dzi be fi sia fi si ke wotona, viviti natɔ zu kekeli le woƒe agbe me, eye yayra nato go wo. Egblɔ na mí be ɖe ne ame aɖe ƒe zɔzɔme dze Yehowa Mawu ŋua, yeƒe futɔ kekeake hã anɔ ŋutifafa me kplii. Ɖe mɔ be ŋutifafa ya nazu domenyinu si ke woaxɔ eye woƒe dzidzimeviwo hã akpɔe. Neva eme na mí to Kristo Avuléla kple Kplɔla ƒe ŋkɔ mee míebia wò esia katã le. Amen. Mawu, ame si ke nana amewo kpɔna mɔ nɛ natsɔ dzidzɔ kple ŋutifafa ayɔ mi ta le xɔse me, ale be miakpɔ mɔkpɔkpɔ sɔgbɔ fũu le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋusẽ me. Eƒe amenuveve nanɔ anyi kple mi ɖaa. Amen. Evɔ milé miaƒe ha ne miadzi ha, midzi ha na mí. Ame susɔewo hã natso ne miadzi ha. Ame ame ne miadzi be mianɔ kple wo zi ɖeka. Midzi ha. Evɔ milé ha miadzi na mí. Ame si kpɔ nyɔnu sesẽ, eƒe asi sunu. míatso ƒuƒo siwo mexɔ asi ƒe nenema me ŋu o. Nyɔnu akpe. Wòke sugbɔ le ɖe hame aɖa. Wòke sugbɔ le hame aɖa. Ame aɖewo awu vovovowo le wole ha dzim o. Ame aɖewo asi kple vovovowo le. Míeda akpe. Akpe. Míaɖo kpe edzi be egododo li na hamemegãwo egbe trɔ hena nusɔsrɔ̃. Akpe. Hadzihawo. Biblia habɔbɔ hadziha gã woadzi ha ɖe wo nɔewo yome. Yehowa mía Mawu kple Fofo, si le dziƒo, míeva afi sia be míase wò nya nyui la kple nu si nye wò lɔlɔ̃nu. Na dziƒonunya vavãtɔ mí bena míaxlẽ agblɔ wò nya la tso dzi me, eye dzo nanɔ eme. Ʋua míaƒe dziwo bena míase. Bena míase wò nya la ƒe toɖoɖo, axɔe ɖe míaƒe dziwo me, eye wòatse ku nyui, le Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta evelia, tso kpukpui blaene vɔ evelia va se ɖe blaene vɔ adrelia dzi, ye me nyawo. Eye wonɔ apostolowo ƒe nufiafia kple habɔbɔ abolokaka kple gbedodoɖa me, eye vɔvɔ̃ gã va amewo katã dzi. Eye apostolowo wɔ nukunuwo kple dzesi geɖewo le Yerusalem, eye ame siwo katã xɔe se la nɔ afi ɖeka, eye wowɔ nuwo katã hame nyui. Eye wotsɔ woƒe anyigbawo kple woƒe ŋutinuwo dzra, eye woma wo me na wo katã le ame sia ame ƒe hiahiã nu. Eye gbe sia gbe wonɔa gbedoxɔ me kple tame ɖeka, eye wole abolo kam le aƒe sia aƒe me, eye woɖua nu kple dzidzɔ kpakple dzimekɔkɔ hele Mawu kafum. Eye wokpɔ amenuveve le dukɔ blibo la katã gbɔ, eye Aƒetɔ la tsɔa ame siwo kpɔ agbexɔxɔ la kpena ɖe ha la ŋu gbe sia gbe. Amen. Míaxlẽ míaƒe mawunya evelia le Petro ƒe agbalẽ me. Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ, ta evelia, tso kpukpui evelia va se ɖe enelia dzi. Emenyawo. Eye abe vidzĩwo ene la, gbɔgbɔmenoti timatɔ nadzro mi vevie, abe ame abe mia bena miati to hena xɔxɔ la, ne miaɖɔe kpɔ bena Aƒetɔ lae nye dɔmenyotɔ, ame si gbɔ mieva wònye, kpe gbagbe si amewo gbe, gake le Mawu gbɔ la, enye nu tiatia kple nu si xɔasi sesẽ. Amen. Míaxɔe ɖe edzi kple ha. alafa eve blaene vɔ adrelia, kpukpui gbãtɔ, evelia kple etɔ̃lia. Ha 245lia. Wò ɖeka wòdi exɔla, wòe va zu aƒetɔ nam. Èva anyigba dzi ve nunye, fia mɔ nyui si mato lam. Wò ko dzie meka ɖo, xɔla wò ko malɔ̃ ɖaa. Ha 246lia. Míatsi le tsitre nu. Mawunya etɔ̃lia, woɖe tso Nyanyuiŋlɔla Yohanes ƒe agbalẽ me. Yohanes ƒe agbalẽ ta wui enelia tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe wui enelia dzi. Nyanyui la abe ale si Yohanes ŋlɔe ene. Ta wui enelia tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe wui enelia dzi le gɔmeɖeɖe yeyea me. Migana dzika natso mia ƒo o. Mixɔ Mawu dzi se, eye mixɔ nye hã dzinye se. Tɔnye ƒe me la, nɔƒe geɖe li. Ne ɖe mele nenema o la, anye ne nyemagblɔ be meyina nɔƒe dzra ge ɖo ɖi na mi o. Azɔ ne meyi ɖadzra nɔƒe ɖo ɖi na mi vɔ la, matrɔ ava kplɔ mi ayi ɖokuinye gbɔ, ale be afi si mele la, miawo hã mianɔ afi ma. Afi si meyina la, mienya mɔa? Toma biae be, Aƒetɔ, míenya afi si yim nèle o, aleke míanya mɔ lae? Yesu gblɔ nɛ be, Enyee nye mɔ la, nyateƒe la kple agbe la. Ame aɖeke meva Fofo la gbɔ o, negbe to dzinye ko. Ɖe mienyam la, anye ne mienya Tɔ́nye hã. Ke tso fifia heyina la, mienya eyama eye miekpɔe hã. Filipo gblɔ nɛ be, Aƒetɔ, fia Fofo la mí, ekema esɔ gbɔ na mí. Yesu gblɔ nɛ be, Filipo, enye esia le mia gbɔ xoxoxoa? Mènyam kpɔ oa? Ame sia ame si kpɔm la, ekpɔ Fofo la. Aleke wɔ nègagblɔ be, Fia Fofo la míi? Ɖe mexɔe se be mele Fofo la me, eye Fofo la hã le menye oa? Nya siwo gblɔm mele na mi la, metso nye ŋutɔ gbɔnye o, ke boŋ Fofo la, ame si le menye lae le eƒe dɔ wɔm. Mixɔ dzinye se, ne mebe mele Fofo la me, eye Fofo la hã le menye. Ne miexɔ nya siawo se o la, ekema mixɔe se le dɔwɔwɔ siawo ta. Nyateƒe tututu tom mele na mi be, ame sia ame si xɔ dzinye se la, awɔ dɔ siwo wɔm mele la, ɛ̃, awɔe wu tɔnye sãa, elabe Fofo la gbɔ yim mele. Nu sia nu si miebia le nye ŋkɔ me la, mawɔe na mi, ale be woaɖe Fofo la ƒe ŋutikɔkɔe afia le Via me. Ne miebia nane le nye ŋkɔ me la, nye la, mawɔe. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me, ku kutri le nya la, mɔ si kplɔ ame yi Fofo la gbɔ eyae nye egbea ƒe enyatia. Yesu Kristo ƒe dzodzo le xexea me le gogom ale tso Yohanes ƒe agbalẽ ta wuietɔ̃lia me xoxoa, ede asi eƒe kaklãnyawo gbɔgblɔ me na vevietɔ ame wuieveawo. Ale le ta wuienelia mea, ele dzi dem ƒo na wo le kakam ɖe edzi na wo be togbɔ be yele dodo ge hã la, wonese eme be yeli kpakpli wo ɖase ɖe xexea me ƒe nuwuwu. Ale le eƒe nya mamlɛawo gbɔgblɔ na ame wuieveawo mea, Yesu to eme he ɖe nu ɣaɣla aɖewo ɖe go na wo. Gbãtɔ eyae nye be Yesu, eya nye nyateƒe la, agbe la kple mɔ si dzi wòle be woato hafi ayi ɖe Fofo la gbɔ. Eyi edzi le Toma kple Filipo ƒe nyawo biabia nua, ehe woƒe susu va nane gbɔ be woase eme be, Ne ame aɖe kpɔ eyi Yesu Kristoa, ekpɔ Fofo la, si le fiafiam le afii be Yesu Kristo le gbɔgblɔm le eɖokui ŋuti be yee nye Mawu Fofo la, si gɔmee nye be enye Mawu. Le dziyiyi me, egblɔ na nusrɔ̃lawo be, Nye kple Fofonye la ɖekae míele. Nya ɣaɣla sia ŋutie wòle be míawo hã míake ɖo le mawunya etɔ̃lia me eye míase eme be Yesu Kristo ma yi ke Yudatɔwo gbea, eyae nye Mawu ɖi va mía gbɔ, eyae nye míaƒe Ɖela. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Ke ma Amegbetɔ ɖe sia ɖe si ke xɔ Kristo dzi se la, ege ɖe Mawu me. Eyi wòge ɖe Mawu mea, ele nɛ be wòanɔ agbe eye wòaku kutri le Kristo si ke nye Enya la, emɔ si ke kplɔ mí ɖo da ɖe Fofo la gbɔ la me. Ale Yesu le gbɔgblɔm na ame wuieveawo be, Ame si ke axɔ ye dzi asea, awɔ dɔ siwo wɔm yele, eye gãwo wu esiwo yewɔ la, eya awɔ. Zi geɖe ne míese mawunya ya alea, míesusuna be esi míezu Kristo dzixɔselawo ta, ele be Míawɔ nukunuwo, míafɔ ame kukuwo ɖe tsitre kple bubuawo. Woawoe nye edɔ gãwo esiwo ke Yesu wɔa gblɔm wòle. Ao, nu yi me wòle be míasea, eyae nye be edɔ gãtɔ si ke míawo abe eƒe nusrɔ̃lawo ene míawɔ egbe sɔ wu eya, eyae nye be míaɖe gbeƒã le eya amea ŋuti na dukɔwo katã. Ke ma gbeƒãɖeɖe nya nyuia ƒe dɔa le Yesu, ame si kpe fu, wòku, woɖi hetsi tre la ŋutia, c'est la plus grande mission, c'est la plus grande œuvre que nous devons faire. Ale gbeƒãɖeɖe Yesu Kristo ŋuti nya nyui ya ƒe dɔe Petro wɔ le Pentekoste dzi, eye to emea, wobe gbemagbe ame anɔ luʋɔ 3000 eye wose Petro ƒe mawunyagbɔgblɔa, wotrɔ dzime eye wozu Kristotɔwo. Eyae nye Kristo hame gbãtɔ ƒe dzɔdzɔ le Yerusalem. Ale. Luka yi ke nye Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽa ŋlɔla, eɖe Yerusalem hamea ƒe nyenye le nanewo me ɖe go fia mí. Gbã, ebe nusrɔ̃lawo xɔsetɔ gbãtɔ mawoa, wonɔ Apostoloawo ƒe nufiafia me, si ke fia be woɖoa to apostoloawo eye nufiamenya yi ke wotsɔna na wo la woxɔnɛ eye wotsɔnɛ dena edɔ wɔwɔ me. Ale enya kɔkɔ, ekutsetse yiwo ke do tso emea, eyae nye be wonɔ agbe kple wo nɔewo abe nɔvi ɖekawo ene, eye woɖoa ŋku nuɖoanyi kɔkɔe si gɔme Kristo ɖo anyi la hafi do la dzi, esi nye nuɖuɖu kɔkɔe to abolokaka me, eye wolé gbedodoɖa me ɖe asi. Wobe Kristotɔ gbãtɔ yawoa, wowɔ nuwo katã hame nui, si gɔme nye be ame aɖeke meyɔa nu si ke nye etɔ la be enye ye ŋutɔ ye tɔ o, ke boŋ wotsɔa woƒe nunɔamesiwo, anyigbawo, agblewo hedzrana, eye wotsɔna ega yi ke do tso emea va dana ɖe apostolowo ƒe afɔ nu, eye womana ega na ame sia ame. Le ame sia ame ƒe hiahiã nu. Esia wɔe be le wo domea, womagate ŋu ade dzesi kesinɔtɔ loo alo ame dahe o, wo katã wole ɖeka eye wosɔ le nu sia nu me. Egbea womele biabiam tso mía si be míayi ɖadzra míaƒe anyigbawo, nunɔamesiwo ne míatsɔ ga vɛ o. Nu yi ke biam wole tso mía sia, eyae nye be míase eme be abe haxɔsetɔ ɖekawo enea, ele be míalé ɖe mía nɔewo ŋu. Ame yiwo ŋu ŋusẽ lea, woado ŋusẽ ame gblɔewo, ame beliwo. Ame yiwo ŋutete lea, woakpe ɖe ame yiwo ƒe si naneke mele o la ŋuti. Eya nye nu yi ke wole biabiam tso mía si. Ale nu yi ke awɔe be míate ŋu aɖo ta ɖe ya tɔgbi gbɔa, eyae nye xɔse kple Kristo ƒe enya la me nɔnɔ. Eyae kplɔ mí ɖo ta ɖe nusɔsrɔ̃ si ke nyɔnuwo kple ɖeviwo dome dɔwɔƒea ɖe ɖe go hena eƒe ya me ƒe azãɖuɖu tanya enye nyɔnu nudiame wɔla. Nyɔnu kple ɖeviwo dome dɔ ƒe ŋkeke ye tae tanya ate ŋu anɔ alea ɖo. Vɔ ne míele egblɔm koa, mí ŋutsuwo hã míanɔ esem na mía ɖokuiwo. Ale míaxlẽ mawunya si ke dzi nusɔsrɔ̃a nɔ anyi ɖo. Eyae nye Lododo ƒe agbalẽ tabla etɔ̃ vɔ ɖekɛlia ƒe kpukpui ewolia va se ɖe blaetɔ̃ vɔ ɖekɛlia dzi. Míaɖo to ase mawunya nyuie, kema emegbe míatsɔ nya ɖeka eve aɖewo akpee koa, ne míatsɔe se fi ma. Lododowo ƒe agbalẽ tabla etɔ̃ vɔ ɖekɛlia. Tso kpukpui ewolia va se ɖe blaetɔ̃ vɔ ɖekɛlia dzi. Ame kae akpɔ esrɔ̃nyɔnu nyui? Exɔ asi sã wu dzonu nyuitɔ. Srɔ̃a ƒua dzi ɖe eŋu, naneke mehiã nɛ o. Ewɔa nyui na ŋutsua, menye vɔ̃ o, le eƒe agbemeŋkekewo katã me. Edzia alẽfu kple anazi, eye wotsɔa eƒe asiwo wɔa dɔe faa kple dzidzɔ. Ele abe asitsalawo ƒe asiʋu ene, eye wòhea nuɖuɖu tso didiƒewo vɛ. Efɔna xoxoxo hafi ŋu va kena. Enaa nuɖuɖu eƒe aƒemetɔwo eye wònaa dɔ eƒe dɔlanyɔnuwo wowɔna. Ewɔa susu dia agbledenyigba ƒlena eye wòtsɔa eƒe dɔwɔwɔ me kutsetse dea waingblee. Etsɔa ŋusẽ blaa ali dzi, eye wodoa ŋusẽ eƒe alɔwo. Edea dzesii be yeƒe asitsatsa ɖea vi na ye. Eƒe akaɖi metsina le zã me o. Eléa ati si ŋu wodoa ɖetifu ɖo la, eye wòléa keke la hã. Eʋua asi me na ame dahewo, eye wòkpena ɖe hiãtɔwo ŋu. Mevɔ̃na ɖe eƒe metɔwo nu ne vuvɔ le wɔwɔm o, elabe wo katã wotsyɔa kuntru dzĩ. Elɔ̃a kuntru na eɖokui, aklala kple aɖabɛ nye eƒe awuwo. Amewo dze si srɔ̃a le dua ƒe agbowo nu ne wonɔ anyi, ne wònɔ anyi ɖe dumemetsitsiwo dome. Etoa aklalawuwo dzrana, eye asitsalawo xɔa alidziblanu tso egbɔ. Ŋusẽ kple bubu nye eƒe avɔtsyɔtsyɔ. Eye etsɔ si gbɔna la ɖia kokoe nɛ. Eƒoa nu kple nunya, eye dɔmenyonufiame le eƒe aɖe dzi. Eléa ŋku ɖe nuwo ƒe yiyime ŋu le eƒe aƒe me. eye meɖua kuviabolo o. Viawo tsona heyɔnɛ be yeayrame. Esrɔ̃a hã nenema, eye wòkafunɛ be nyɔnu zazɛ̃ geɖewo nya li ya, ke wò la, èƒo wo katã ta. Nyonyo la, beblee, eye tugbedzedze la, nudzodzroe. Ke nyɔnu si vɔ̃a Yehowa la, ele be woakafui. Mitsɔ eƒe asinudɔwɔwɔ ƒe kutsetse nɛ, eye eƒe dɔwɔwɔwo nekafui le dua ƒe agbowo nu. Amen. Mesusui be mí katã míese nuxexlẽa. Ee, edze abe eƒe yame tɔxɛa, nyɔnuwo kple ɖeviwo dome dɔdzikpɔƒea. Edi be yeakplɔ tɔxɛ nyɔnuwo aɖo ta ɖe nane gbɔ. E, ne míexlẽ Lododowo ƒe agbalẽ ta wuienyilia ƒe kpukpui blaeve vɔ evelia, wogblɔ be, Ame si kpɔ nyɔnu ɖe la, kpɔ nu nyui, eye amenuveve tso Yehowa gbɔ nɛ. Enye be Ame yi kpɔ nyɔnu ɖea, ekpɔ nu nyui, eye wònye amenuveve tso Mawu gbɔ nɛ ɖe. Ke afi ka wòtso be le egbeŋkekewo mea, esrɔ̃gbegbe le eme vam eye kekeake le Kristo hame la me mahã? Woaɖe srɔ̃. Mawɔ ƒe eve ƒe etɔ̃ koa, kaklã va nu ka gbɔ wòtso? Lododowo ƒe agbalẽ ta wuiasiekelia ƒe kpukpui wuienelia hã gblɔ be, Aƒe kple kesinɔnu nye domenyinuwo tso evitɔwo gbɔ, ke srɔ̃nyɔnu nyanu ya Yehowa gbɔ wòtsona. Si ke le fiafiam be Nyɔnuwo katã mekpɔ zu nyɔnu nyanuwo haɖeke o. Ye tae enuwo ate ŋu anɔ eme vam alea ɖo. Ke ma, taɖodzinu si gbɔe wodi be yewoakplɔ mí aɖo taea? Eyae nye be míaƒe Togo Presbyteria Nyanyuiha me nyɔnuwo katã woaɖo ta ɖe nyɔnu nyui, nyɔnu zazɛ̃, nyɔnu enudiamewɔla gbɔ. Il faut tendre vers. On ne naît pas femme, on le devient, dit Simone de Beauvoir. Ale Míadze biabia se be, Nu kae nye enudiamewɔwɔ? Le nya kpui me, míagblɔ ko be enudiamewɔwɔ enye ŋusẽ si kpena ɖe amegbetɔ ŋu be nete ŋu te ɖe nyui ŋu. Ke ma tete ɖe enyui ŋua, enye gbesiagbe ƒe agbenɔnɔ ƒe nya. Ele be ame sia ame naʋli vevie hena esia. Ale e tete ɖe enyui ŋu yea, nenye be ele eme kpɔkpɔ vam le míaƒe agbe mea, anɔ nanewo ɖem ɖe go fia le Kristotɔ siwo míenye la me. Woawoe nye nudzɔdzɔewɔwɔ, ŋuɖɔɖɔɖo, ɖokuidziɖuɖu kple ŋusẽ. Eye wònye be míele nu ƒom ku ɖe nyɔnu nyui, nyɔnu zazɛ̃ ŋutia, nyɔnu nudiamewɔla ŋutia, egbã míakpɔ ɖa be ɖe ne wogblɔ be nyɔnu ɖe, gɔmesese kae le esi? Míese le xexemewɔwɔ ƒe ŋutinya me be eyi Mawu wɔ nu gbagbewo katã, ewɔ wo atsu kple asi gake amea ame ko wòwɔ eye amea ya mekpɔ kpeɖeŋutɔ o. Ale le eyime amea ɖeka tsi anyi ta, Mawu kpɔe be menyo o yeawɔ kpeɖeŋutɔ si asɔe ɖe eŋu la nɛ. Ale Mawu wɔ nyɔnu kema le enya me sese nua, ne wogblɔ be nyɔnu la enye ame si le ame aɖe nu flɔm, si ke fia be ame yi nu flɔm wòlea, eyi ye ɖeka lia mekpɔ de blibo ɖe haɖeke o. Ele be nyɔnu neva flɔ enu be ne wòade blibo. Nyɔnu nye ame si le kpekpeɖeŋu nam le gbɔdzɔgbɔdzɔ me eye wònye ame si ƒo xlã ame hena eta kpɔkpɔ. Nyɔnu ƒe edɔ ƒe gɔmedzedzewoe nye esi. Ale ne míeyi ɖe Hebrigbe me, ne wogblɔ be nyɔnua, míaɖe nu eve tso eme. Ne wobe nyɔnua, woawo yɔe be Isha. Isha ya, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta evelia kpukpui blaeve etɔ̃lia, egɔmee nye be atsu ƒe enɔ, la femelle du mâle. Ke ma nenye elã ƒe enɔ ye hã, woayɔe be Isha le Hebrigbe me. Bubu eyae nye Xawa. Xawa gɔmee nye agbagbeawo katã ƒe enɔ alo dada. Ale Xawa eyae trɔ zu Eva, Ève, le Fransiyevugbe me, yi ke nye Eva yɔm míele le Eʋegbe me. Ale ŋkɔ eve siawo mee nyɔnu ƒe nɔƒe kple edɔdeasi le dodom tso le ŋutsu ƒe axa dzi. Le ema nu míase eme be nyɔnu kpɔ wɔƒe gã aɖe tɔxɛ aɖe le Mawu kple ɖeɖe ƒe nya me. Kɔsiɖagbe ŋdi kanyi ma, nyɔnuwoe nye ame yiwo ke ƒu du yi ɖe yɔdoa to. Woawoe va yi ke ɖe ablima nya ma ŋuti. Woawoe gbɔ va heva egblɔe ne apostoloawo be hã nenemae enua va eme nenema. Nyɔnu kpɔ nɔƒe tɔxɛ aɖe le ɖeɖe ŋutinya me. Azɔ yi míele nu ƒom ku ɖe nyɔnu ŋutia, ne wobe nyɔnu nyui alo nyɔnu zazɛ̃ ɖe, nu ka me míate ŋu ase? Ee, míeke ɖe eŋuti be ne wogblɔ be nyɔnu zazɛ̃a, enye nyɔnu yi ke nye enuziamewɔla. Ke ma nu yiwo katã míexlẽ le Lododo ƒe agbalẽa mea, eɖe nyɔnu zazɛ̃ alo nyɔnu nyui ƒe nɔnɔme, eƒe nyenye ɖe go fia mí. Wobe nyɔnu zazɛ̃ ya enye nyɔnu aƒedzikpɔla nyuitɔ. Eƒe ʋiʋli eyae nye be aleke yeawɔ aku kutri bene enunyiame, enudodo kple nutata nage ɖe yeƒe aƒe me ale be aƒea me tɔwo anɔ dzidzeme me mahã. Eye wogblɔ nya vovovowo. Mele biabiam be ne míetsɔ nyɔnu ɖekaa, ele be nyonye yawo katã nanɔ esi kokoko o. Gake ele be míaʋli be woakpɔ ɖeka, eve, etɔ̃ teti le mía gbɔ. Nyɔnu ɖewo lia, ne woa kple ŋutsuwo dzi vi ye ŋutsua taflatse egblẽ ɖeviawo ɖe nyɔnua dzia, wogblɔna be hã eyi wotɔ hã mele nu dem o kpoa, hã ye hã bɔ meka yi o. Nyɔnu nyui, nyɔnu Zazɛ̃a, nyɔnu aƒedzikpɔla, wò ya ne ŋutsua gagblẽ ɖeviawo ɖe dziwò hã, ʋli be nàwɔ tɔwò sinu na wo. E Amewo bla etsi vie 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 le lome le fiya, wokpɔ wo viwo dzi, woɖo wo ɖe yewo de. Míawo hã míagate ŋu awɔe egbe to egbɔ be xexea me le nu sẽm hã la. Ee, nyɔnu nudziamewɔla ya, eɖea eƒe nyenye fiana le nu sugbɔ me eye le eƒe nudodowo hã me. Ee, ye ke ɖe ŋuti be eyi amegbetɔ dzedze nuvɔ̃ me le avɔa mea, eye woke ɖe eŋuti be yewole amama. Nu yi ke wowɔe nye be wotɔ aŋgbawo tsɔ tiɔ woƒe ama. Ale egbe ne míele awu dom le avɔ tam ɖe, susu yi tae míele edom ɖo hele etam ɖoe nye be míaɣla míaƒe ƒeƒlenyenye. Ke ma nyɔnu nyui, une femme responsable, vertueuse, battante, eɖea eɖokui fiana to eƒe nudodo hã me. Ne wokpɔe kpɔa, woanya be ŋ, ame ya, ee, ŋ, ele ɖokui si, bubumee wònye nenye be taflatse kesinɔnu megasɔ gbɔ le esi o hã. Egbea nu yi ke ŋuti míeva le ŋku lém ɖo eyae nye be ele míaƒe ɖekakpuiwo hã gbɔ eye wòva gbã ɖe nyɔnuwo kple ɖetugbuiwo hã dzi. Eɖakpakpa, enudodo, ɖekakpuiawo do nua pantalɔa, eva tsi keke eglia gɔme, godivi le dzedzem, wotɔe wòva se eklo gɔme, etrɔa ka ɖe yewo, mi menya o, ehɛ modae ma. Ne le kpɔ eɖa yi ke wokpa ɖe ta alo le ta na woa, ee, míatɔ nyɔnu aɖewoa, kaka dze gbedoxɔ aɖewo me, akpe be mele mía gbɔ le agbe dzi afii o. Miƒo asikpe na míatɔ nyɔnuwo be tso nya me va ɖo mia gbɔ le afii ya, mele ŋku lém ɖe nu sugbɔ ŋuti. Ne midzava sɔlemea, mienɔna exemplaire, ça c'est très bien, c'est appréciable. Vɔ le afi ɖewoa, hum, eɖe fu. Nunɔlawo nuteƒe kpɔm. Hum, woato nua ata wo ɖokuiwo ɖe eme. Oh, enu gbagbe le mía me le vavamee. O, womegbanɔ wɔm na mí o, míeɖe kuku. Menɔ gbɔgblɔm ne dzidzɔ kura gbe sia me be anyo be sewɔƒea naɖe se ɖe to. Ne wokpɔ ame aɖe le mɔ dome eƒe nudodo mesɔe oa, ekpo nesui. Ne wotɔ amewo ko fifia ko ɖe, enu ma ele dzaƒu le lome le fia. Woato nu ko aɖe ame ɖokui amama tsɔ da ɖe. Ao, mele eteƒe o. Mele eteƒe o. Ee, tu nu trayi ɛ, míaƒe dzedzeme la parasi dzi sa nu trayi. Ee, ate anɔ eme be nèxɔ ɖaseɖigbalẽ gãgãgãwo wokɔkɔ. Èɖo ŋutete hã hena edɔ ma ƒe wɔwɔ. Vɔ nɔnɔme yi me nènɔ hafi ne ètsɔ ɖokuiwò tsɔ da ɖia, eyi wokpɔ wò ʋua, après étude, wobe ah, il est compétent, le dossier est bon, mais la manière dont il s'est présenté là, hum, ce n'est pas un homme responsable. Evɔ edɔa eto ŋutiwò. Ta ele be míalé ŋku ɖe míaƒe dzidzeme ŋu, míanye ame responsablewo le dukɔa me eye le hamea hã me. Ale ne míelé ŋku ɖe nu ŋutia, ne míekpɔe ʋua, míahe fia se be ɖe eyawo tɔgbi ɖe ame ka ƒe vodada ye wònye? Hamea ƒe vodada yea? Dzilawo ƒe vodada yea? Míagblɔ be le dzilawo ƒe akpa dzia, ɛ̃, míaƒe ta le nya ya me. Eyi taflatse dzila ŋutɔ, ele ƒioto dom le ɖevia gbɔ ɖe. Nu ka wòbe ɖevia ya nedo tsɔ do go ɖe keke o? Osɔfo ale mawɔe nɔ gblɔm nyitsɔ be surveillant aɖe nya sukuvi nyɔnuvi aɖe labe kaki jupe yi wòdo va sukua aha menyo o hakplɔ ame tsɔ yi ɖe tetekpɔ me ye surveillant nye. Eyi ɖevia doa eyi aƒeme ye va yi yɔ enɔa va ɖe. Eyi nɔa va gare ʋu ye wòdo le ʋua me ɖe, enɔa tɔ va nyra wu. Eye si me ya be ao, ye le kuku ye se me loo. Quel père, quel fils, quelle mère, quelle fille. Lɔlɔ̃tɔwo, ele be míana hehe nyuitɔ mía viwo. Woawoe nye etsɔ yi ke gbɔna ƒe ame yiwo ŋu wòle be woaɖo ŋu ɖo. Ele vevie ŋutɔ. Ne míegbe ɖeviawo hehea, woawo wole míawo he ge le ale yi ke woawo wodi nu. Ao ɖe míawoe nye dzilawoe, míawoe ɖo la he woe. Ne míeva hamea gbɔa, enye hamea hã ƒe dɔdeasi be míanɔ nu fiam, anɔ nu ƒom, anɔ nu me ɖem ku ɖe nu siawo tɔgbi ŋuti awɔe be míaɖɔ enu geɖe ɖo. Mawu neve mía nu be míaƒe vame nyɔnuwo katã mianye nyɔnu nyuiwo, nyɔnu nudiamewɔlawo, nyɔnu dzeaɖaŋuwo eye miawɔ dɔ alɔ sesẽ abɔkadrika. Mawu nayra ɖe edzi be miaƒe aƒemetɔwo nakpɔ dzidzeme. Neve mí katã míanɔ alea le Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míaxɔ nunanawo, míaxɔ kwasiɖanunana kple nyɔnu kple ɖeviwo dome nunana. Fanfare la kplɔ mí. Kwasiɖanu la nɔ aɖakawo me. Ee, ɖea kple nunana la nɔ tsitsiviawo me. Akpe. Yesu Kristo. Egbe lo. Agbeti. 1000 francs. 2000. 2000. 3000. 3000 ɖeka. Agbeti. 3000. Eve. 3000 etɔ̃. Fruit, atikutsetsewo, aŋuti, mango, akɔɖu, anazi, edzi. 2000 tɔ sugbɔ. 2500. 3000. 3500. 3500 ɖeka. 3500 eve. 4000 edze eve. 4000 ame eve ame eve eve. Ame ɖeka tsi tovi ɖe. 4000 ame eve. 4500. 4500 ɖeka. Eve. 5000 esia. Papier vert ɖeka. 6000. 6000 ɖeka. 6000 eve. 6000 etɔ̃. Aha, eye eya wogatsɔ enugbɔme na anyi do kplɔe ɖo. Edzi 2000 ɖeka. Ŋdi, anana, aɖuba, mango. 2000 ɖeka. 2500 ɖeka. 2500 ɖeka. 2500. 3000 edze ƒe. 3000 alo eve. 3500 ɖeka. Eve. 4000. 4500. 4500 ɖeka. 5000. Papier vert ɖeka. Eve. Etɔ̃. Mekpɔ be ekɔ cinq. Eyi Ghana. Eyi 2000 papier bleu ɖeka. 2000 ɖeka. 2000 eve. 2000 etɔ̃. Sardine, tomate en boîte, sabala, ŋuti, macaroni, spaghetti, kpɔnɔ, akatɔ yi dzi, ɔba tɔ mele o. 2000 ɖeka, 2500 enye eve, 3000, 4000, 4000 ɖeka, 4000 eve, 4000 etɔ̃. Eɖe kuku ame ɖe kɔ asi dzi. Ebli kple xa. Ebli agba ve kple xa. 2000 ɖeka. Ebliwo, exawo, bafaɖawo. 2000 ɖeka. 2000 eve. 2000 etɔ̃. Akpa tɔka ɖeka ekua tsa le o. Akpa ɖe ɖe do ɖe. 2000, 2500, 3000. Ele kpe sugbɔ. 3000 ɖeka. Eŋua tsã le eme o. 3000 ɖeka. 3000 eve. 3500. 4000. Awɔ mese wole dzi o. 4000 ɖeka. Eve. 5000. 5500. 5500 ɖeka. Eve. 6000. 6500. 6500 ɖeka. 6500. Eve. 6500. Etɔ̃. Anana, spaghetti, macaroni, mangrese, ŋuti, anasi, wo katã yi dzi. 2000, 2000 ɖeka, 3000, 3500, 3500, kotoku tɔ kple afã ɖeka. 3500, eve. 3500. 4000. 4000 ɖeka. Eve. Etɔ̃. Meku. Mama wozɔ, papa wozɔ. Kpɔnɔ kple gato tsɔ kpe ɖe eŋuti edzi. 1500, 2000, 2500, 3000, 3500, 3500 ɖeka, 4000, 4000 ɖeka, eve, 4000 etɔ̃. Eyi, miatɔ mi kpɔe. Keke mi lɔ. Anyigba complain. Egɔme be ne ƒo ɖa adakɔkpa atɔ awua. Evɔ eva sɔ le kɔsi la gbe. Edzi. 3000. 3000 ɖeka. 4000. 5000. 6000. 10 000, 10, 10 000. 10 000. Ɖeka. 10 000. Eve. 10 000. Etɔ̃. Atikutsetsewo, adama ŋuti, 1500, 2000, 2500, 3000, kotoku tɔ ɖeka, 3000, eve, 3000, etɔ̃. Abɔtɔ, demi pièce, edzi, edzi, 4000, 4000 ɖeka, 4000, ame eve, 5000, 5500, 5500 ɖeka, 5500 eve. 5500. Etɔ̃. Egba va ke o. Ɛhɛn. Ah, ne se nyo lɔ. Ɛhɛn. 3000. 3000 eyi dzi. 5000 kpakple ve ɖeka. Abɔtɔ o. 5000 ɖeka. 5000 eve. 5000 etɔ̃. Mama wɔ ɖe. Medzava ɖo. Eyi. Ame aɖewo le gɔme tso ma dzi si kple. 3000. 3500. 6000. Alo? Kotokɔ ma de ɖeka. Ele dada ɖo le aƒe. 6500. 6500 ɖeka. 6500. 7000. 7000 ɖeka. 7000. Ele. 10 000. 10 000 ɖeka. 10 000. Ame bi. Ame ɖe gbalẽa. Ah, nyatɔe ne ya. 10 000. Ame tɔ. Atikutsetsewo, anana, ŋuti, aŋgba. Eyi. 2000. 2500. Ɖeka. 3000. 3000. Ɖeka. 3000. Eve. 3500. Kotoku tɔ kple afa ɖeka. Ame eve. 3500. Etɔ̃. Ɛnɛ gbogbo ame ɖe 3000 awo. Kpɛ na 3000 tɔ. Ok, mama. Yewo kpɔ yɔ lɔngɔ yɔ ga 2000. Edze. Exa. Edze. Exa. Zabla le. Wakatɔ yi. Wɔ 2000. 2500. 3000. Kɔtɛ ya o. 3000 ɖeka. 3000. Eve. Trois. 5000. 5000 ɖeka. 5000. Eve. 5000. Ame tɔ. Ɖe kuku ame ɖe kɔ asi. Ŋuti. Mango. Kple atɔtɔ. 2000. 2000 ɖeka. 2000 eve. 2500 ɖeka. 2500 eve. 2500 etɔ̃. Akpe na mi. Mi de mo to míaƒe míaƒe nunanawo ɖo Yehowa ƒe ŋkume. Amenuveve yayrawo katã ƒe Fofo, míeda akpe na wò le gaƒoƒo ya me be nèɖe mɔ be míava na nu le wò aƒe me. Míebia be nàxɔ mía kple míaƒe nunanawo, nàyra ɖe woa dzi. Ame yiwo la kɔ nunana yawo awɔ dɔ hena wò ŋkɔ ƒe ŋgɔgbededea, míebia be nàna nunya wo, nàna sidzedze wo bena woawɔe hena ŋkɔ ƒe bubu. Le Kristo Yesu mía Ɖela ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Egbe be dɔ loo. Enyo. Ee, ne Mawu ɖe mɔ ɣleti yi me míadze ƒe ŋkeke gbãtɔ si anye kwasiɖagbea, le premier juin, mía awɔ hamenɔƒe ɖeka ƒe takpekpe gã, Assemblée Générale Paroissiale. Ha alafa ene bla enyi vɔ evelia ƒe kpukpui etɔ̃lia, Nous chantons la troisième strophe numéro 482. Wò lɔlɔ̃nu ko mawɔ ɖaa. Esia nye nye adzɔgbeɖeɖe. Gbɔgbɔ Kɔkɔe nave nunye be manye nuteƒewɔla. Esia nye nye adzɔgbeɖeɖe. Ame sia ame naƒo nu kple Mawu. Nyatia be ku kutri le nya la mɔ si kplɔ ame yi Fofo la gbɔ me. Kristo be, Eye nye mɔ la, nyateƒe la kple agbe la. Ne ame aɖe di be yeayi Fofo la gbɔa, eɖo la to ye dzi. Xɔ eya amea dzi se. Nàɖe mɔ be eƒe nufiamenyawo nakpɔ nɔƒe le wò agbe me. Ʋli be nàwɔ nane le ame kemɛ ƒe nyonyo ŋuti. Ɖe mɔ be mawunyanya, mawuvɔvɔ̃ nakpɔ nɔƒe le mewò, ale be nàzu nuteƒewɔla na wò ƒome, wò hame, wò dukɔ. Mía Aƒetɔ kple mía Fofo, míele akpe dam na wò le ale si nènɔ mía dome tso gɔmedzedzea va ɖo ɣeyiɣi sia me ta. Le wò lɔlɔ̃ manyagblɔ na mí ta, nèva heva dzi mí, eye nèɖe mí, ale be míawo hã míate ŋu ate ɖe Mawu Fofo la ŋu ayɔe be míaƒe Mawu to dziwò. Ètsɔ wò nya na mí abe akaɖi na míaƒe toƒewo ene, eye nèɖe ɖokuiwò fia mí abe mɔ la, nyateƒe la kple agbe la ene. Ewòe nye Mawu vavã ɖeka hɔ̃ɔ si dzi wòle be míaxɔ se. Èle mía yɔm be míaku kutri le wò nya la me nɔnɔ me, míalé ɖe mía nɔewo ŋu abe haxɔsetɔ ɖekawo ene, míanɔ agbe le lɔlɔ̃ me kple mía nɔewo, míalé gbedodoɖa me ɖe asi eye míakpe ɖe mía nɔewo ŋu. Èle mía yɔm ɖa be. Míate va gbɔwò abe kpe gbagbe wo ene, ale be míate ŋu atu wò hame la, si nye míaƒe gbɔgbɔme ƒe nɔƒe. Aƒetɔ, míele kuku ɖem be nàna be míaƒe xɔse nadzi ɖe edzi na mí, nàfia mí ale yi wòle be míanɔ kɔkɔenyenye ƒe agbe, ale be míaƒe agbenɔnɔ nazu ɖaseɖiɖi gbagbe le xexea me tɔxɛ egbe, sie nye nyɔnuwo kple ɖeviwo dome dɔ ƒe ŋkeke le míaƒe hamea me. Ele nu xlɔ̃me nyɔnuwo be woaɖe asi le wo ɖokuiwo ŋuti na wò nya kple gbɔgbɔ kɔkɔe ale be wòatrɔ asi le wo ŋu gbeawo tso gbe be woazu nyɔnu zazɛ̃wo, nyɔnu nuteƒewɔlawo, nyɔnu dzeaɖaŋuwo, ale be woazu ekpe xɔasi nunana nyuitɔ na woƒe ƒomewo. Ale míele gbe dom ɖa ɖe nyɔnuwo kple ɖeviwo katã ta le xexea me godoo. Aƒetɔ, míeɖe kuku be nàtrɔ wò mo ɖe nyɔnu yiwo ke womekpɔa wo ɖe ɖeke me o le woƒe srɔ̃ɖeƒewo kple ƒomewo me la gbɔ, eye wò ŋutɔ nàgbugbɔ ade asixɔxɔ wo ŋu. Ɖevi siwo ke tsi kpɔ dome wotsi mɔdodowo dzi abe ɖe tsi la mele wo si o ene, míetsɔ wo le asiwò me dem. Aƒetɔ, zu ziɔɖoƒe na ɖevi yawo, nàwɔ wo be woawo hã woava zu ame le etsɔ si negbɔna me. Kpe ɖe dzila ɖesiaɖe ŋu be wòawɔ eƒe dzilanyenye ƒe dɔdeasi. Ale be evi siwo nètsɔ to mía dzia, míadzra wo ɖo be woava zu ame ɖɔŋuɖowo le etsɔ si ne gbɔna me. Míetsɔ sukuviwo ƒe dodokpɔ ɣeyiɣiawo me toto le asiwò me dem, Aƒetɔ. Nɔ wo gbɔ, nàkplɔ wo. Gbɔgbɔ Kɔkɔe naklẽ ɖe wo me. Woakpɔ nu ado dzesi, woawɔ dɔ si ke dze be dziɖuɖu nasu wo si. Míetsɔ Kristo hamea le xexea me godoo ble ɖe asiwò me tɔxɛ, Togo Presbyteria Nyanyui Hamea. Míeɖe kuku na wò be nàkplɔ wò hame la aɖo ta ɖe egbedamawo gbɔe. Aƒetɔ, nɔ mía gbɔ, nàkplɔ mí kwasiɖa yeyea hã. Míato eme dedie le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Le tsitre nu, míado Aƒetɔa ƒe gbe ɖa agblɔ be, Mía Fofo si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuƒe neva, na wò lɔlɔ̃nu si le ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míaƒe nuɖuɖu si asu mí la egbea la mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, Sigbe ale si míawo hã míetsɔnɛ kena ame siwo wɔ nu ɖe mía dzi ene. Mègaɖe mí de tetekpɔ me o, ke ɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si me, elabena tɔwòe natsɔ dzidzɔ kple ŋutifafa ayɔ mi ta le xɔse me, ale be miakpɔ mɔ na eya amea ɖeka ko, eya amea tɔ nanye ŋutikɔkɔe le miaƒe agbe me tso fifia heyi mavɔ me. Amen. Ha 469. Mawɔ dɔ na Yesu nye Ɖela ƒe ʋu. Mado eƒe ŋkɔ ɖe dzi ɖa ase nye nuwuwu kpukpui etɔ̃awo. Na míado gbe ɖa. Mawu mía fofo amenuvela akpe na wò be nèyɔ mí va edzi be míase eme be míanye ame siwo ke aku kutri le nya la me eye kutrikuku ya la wɔe be míanye nyɔnu kple ŋutsu nudiamewɔlawo le gbɔgbɔme gbã woakpɔ Mawu vɔvɔ̃ le mía me. Enya xexlẽ kple enya tsɔtsɔ de dɔwɔwɔ me nazu míaƒe gbe sia gbe ƒe atizɔti. Nekpe ɖe mía ŋuti míese eme be nyɔnu nyuie kple ŋutsu nyuiea míele abe asiʋu ene si ke adi nuɖuɖu tso keke didiƒe ava eye amewo tsona kana ƒu mí eye mía srɔ̃ kple mía viwo hã akpɔ ŋudzedze le mía ŋu hafi wò Mawu gbagbe la dɔ akɔ yayra ɖe mía dzi. Enya nyuiwo katã nègblɔ na mí le hehe, le tutuɖo, le gbɔgbɔmenyawo kple agakpe yi ke nènye na mía. Mègaɖe mɔ be Aƒetɔ, ne míƒo avea vɔa, Aƒetɔ dzogbe neva nyi mía tɔ, avemetiwo nesu míawo hã mía si, ne míakpɔ domenyinyi, míakpɔ amenuveve le gbɔwò be dɔ kɔkɔe yi ke nèyɔ mí be míaxɔa, míawo hã míazu dziɖuɖukpɔlawo le ŋkeke ma dzi. Nàkpɔ nublanui na mí, atutu mía ŋuti keke ne míazu ame vavãwo. Kplɔ mí to kɔsiɖa me, kplɔ mí to ŋkeke ɖe sia ɖe me, eye wò amenuveve nasɔ gbɔ ɖe mía dzi to gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋusẽ mee míebia wò nu sia katã le. Amen. Amen. Yo, akpe na mi loo. Akpe na mi hã loo. Eyi ku ɖe agbe o.